Sénat. Nous sommes ravis d'être là avec Monsieur Michael Lansdale et moi-même pour ce spectacle, L'ombre d'une source. Il va se dérouler comme un seul fil, comme une rivière. Il n'y aura pas d'interruption entre chaque poème, entre chaque musique. Donc vous pouvez vous installer confortablement et vous laisser aller. Et on se retrouvera en fin de concert. Et place aux mots et aux notes. Merci beaucoup.
fragile morceau de verre gît sur le sol de ta chambre, tel un regard soudain brisé dans sa chute. Deux simples gestes de la main ont suffi à enlever la cendre sur ma manche, mais une fumée ocre voile encore la lumière du jour. La fenêtre est ouverte, aucun bruit ne filtre de la rue. Tu dors, couché sur le côté, et ta respiration est douce et chaude. Que le vent va se lever vers le milieu de la journée et qu'il annoncera la pluie. Thank you.
écume sur le sable et nu. Les pensées, rives de l'âme, ont pris froid. L'écume sur le sable est nue. Il a laissé son couteau sur la table, près du pain. L'écume sur le sable est nue. Le vent s'est levé, piqué de sel et de rosée. L'écume sur le sable est nue. Sur l'épaule de l'homme, une veste que sa mère a cousue de fil noir. L'écume sur le sable est nue. Dans sa poche, plié en quatre, une lettre inachevée dont l'encre peine à sécher. L'écume sur le sable est nue. Faut-il à l'ombre du cyprès pour atteindre le mur d'enceinte? L'écume sur le sable est nue. Les miettes dorées d'une vie de guerrier sans cause traverse le ciel, porté par le vent marin. L'écume sur le sable est nue. Donne la main. Assis-toi près de moi. Ne dis mot. Écoute ce qui bat en silence quand ce vent fou s'apaise enfin. L'écume de la mer sur le sable est nue.
qui me dira pourquoi mes égarements sont justes? La voix qui le dévoilera, je lui donnerai le lait, je lui donnerai l'amande. Ces détours, ces sentiers sans lune, ces fausses pistes, ces contournements, tous ces égarements sont justes. Il forme le dessin de mon destin. Qui me soufflera le sens de cette brûlante dérive? Je baiserai ses douces lèvres bénies. Tu as prié pour moi à l'aube. J'ai rêvé de toi, songe qui tremble. Tu marchais sur l'onde. Et quand je longe les rives du monde, je trouve que l'univers te ressemble. L'ombre révèle
les formes que la lumière du soleil épouse. Elle soupire parfois lorsque les rayons de lumière se brisent dans l'azur. Mais ce sont les empreintes fugitives que le soleil dessine sur nos vies, et nos ombres parlent aussi. J'entends une rivière profonde couler de toi à moi. Au fond de son lit, des galets ronds glissent au gré du courant. Des tourbillons, il y a des reflets, il y a des vagues sur la berge. Quelqu'un a laissé sur la grève
une page de journal froissé. Il est écrit que là-bas, il pleut. Alors qu'ici, le soleil flamboie. Tu t'appuies sur mon épaule pour avancer dans l'eau de mai. Et je sens les doigts sur ma peau. Laisse ainsi la main, car c'est moi que tu portes. Dans l'azur.
la beauté est divine et plus qu'humaine. Elle naît pourtant d'un simple regard, des gestes de la servante, du reflet de sa silhouette dans le lac de Pushkar, du souvenir de son parfum mêlé à la sueur laiteuse, du chant du kawal, prière passionnée, de l'abandon et de la possession des corps, de la fatigue qui suit l'effort, du sourire du gamin édenté, comme du silence de l'ascète, de ton refus, digne comme de ma confiance inébranlable. Hafez l'a si bien dit, elle est comme la nouvelle lune qui éclaire doucement le chemin des égarés, puis se retire sous le voile des nuages. Retourne sur trois pensées qui s'entremêlent. L'une me sourit avec tendresse et s'assoit malicieuse, un cheval sur une mèche de tes cheveux. La seconde s'évanouit quand tu es là et renaît quand tu pars, en laissant flotter dans l'air derrière toi un humide parfum de miel brun.
dernière est souterraine, se love à 7 pieds sous la terre, et chacun croit qu'elle dort, alors qu'il n'en est rien, elle attend son heure. Sur les 3 sentiers d'une mémoire, on découvre parfois, prise dans la brûlure verte des ronces, une lumière égarée. Son aile est rompue. Elle est loin de ses sœurs. Tout ce qui nous arrive nous survit ainsi, en souffrance, dans l'espace.
j'en ai oublié le tien. La clé est tombée sur le seuil, tu le vois. Elle est là, silencieuse, à tes pieds nus. À l'aube, j'ai visité le jardin et cueilli ces deux roses qui me rappellent ton parfum. Épine, ma main saigne. J'en avais oublié mon nom, tu le vois. J'en ai oublié le tien. La nuit m'a volé ton souvenir, tu le vois. La nuit t'a volé le mien. Brise d'un cil le sort qui nous lie à la peine. Brise d'un regard le sort qui nous lie au regret. J'en avais oublié mon nom, tu le vois. J'en ai oublié le tien. Les saisons changent, des hommes viennent, puis s'en vont, sans raison aucune. Mon cœur s'ouvre en silence, et l'écho de cette blessure se lit dans le creux de nos mains. Tu lis les lignes rougies du destin et les saisons tournent pendant que des enfants qui ne savent pas chantent et chantent encore. Cette mélodie, je la connais, je l'ai fredonnée bien.
bien avant eux. J'ai joué à la vie, moi aussi, avant que la vie ne se joue de moi. Liqueur d'amande, sang frais, route orpheline, secret sous écorce, enfant rebelle, pureté de diamant, solitude de neige, feuille d'olive, cendre, perle, cils. Entre un caillou et une brindille allongée près de lui, quelle distance? Comment peut-on en mesurer ce manque, ce subtil éloignement? Une fourmi survenant, discrète, s'accroche à la branchette et tente de la tirer vers son refuge animal. Rien ne bouge, à part, à peine, ce frémissement imperceptible de la pierre. La tasse de café vide me regarde.
je t'ai bu sans sucre mon amertume. C'est l'automne et j'en ai bu du vin d'étoiles. Ciel qui flambe, lune en bouteille. J'enjambe la vigne assoupie où se cache l'unique, le divin ému. J'ai croqué ensemble trois amandes, l'une d'entre elles était amère, ma vie, j'ai pensé à nous deux. Les deux autres étaient pourtant douces, parfumées, comme silencieuses. Thank you.
nommer ce qui vit, le froid vient à tomber. Si tu dis mon nom, ta parole m'enferme. Tu peux caresser, tu peux toucher le ventre des choses avec douceur ou rudesse, mais ils ne prononcent pas leur nom. Le ciel alors s'évanouit. En nous tous, discrètes, sommeille une loi, le silence du cœur. Il dit qu'il y aura des oranges aux branches des figuiers. Il dit qu'il y a du miel au sein du rucher. Il dit ce que je pense. Il dit ce que tu sais, tout ce que vous croyez. Il dit qu'il y a un monde. Il dit que l'homme vient de l'homme, que la source étincelle et que ton Dieu respire. Au creux de la pierre. Il dit qu'il y a une femme au début du jour et une femme à la fin du jour comme une promesse de rédemption, comme un appel, un écho. Il dit ce que je sais. Il dit qu'il y a un monde. Il dit qu'il y a
une source à la fin de nos peines, à la fin du verbe, à la fin des mots, une source et aussi l'ombre d'une source. Cette sève de feu coulera sous ma peau, je remonterai les fleuves à contre-courant à ta rencontre. Il existe une source, j'ai vu son reflet dans tes yeux. Thank you.